Assalamualaikum, abang cangcingnya babe, jangan lupa ya subscribe-nya, kalau nggak subscribe, pelit lu. Hahaha. Gimana ya caranya ya gue dapetin si Deva? Pusing juga gue ya lama-lama begini. Nyuruh bocah berdua kagak ada yang bener. Si Ogeng sama si Derry. Pusing gue kalau begini. Nyuruh bocah sumbang begini. Ngomong-ngomong, sebenarnya anak emak nih. Elang, anak yang paling ganteng satu-satunya nih. Kenalin, Lan. Emak pulang sholat zuhur. Emak, sholat dulu nih ya, gua tinggal dulu ya. Ella, tolong temenin tuh, gua mau sholat dulu tuh. Mau kemana sih lagi mama? Gua mau sholat dulu. Ya udah tuh kan dari tadi dah. Ngomong tadi kesini naik apaan nih? Naik motor, Bang. Oh. Sendiri. Oh iya, ini ngomong tuh. Nah, Neng udah kenal sama keluarga abang. Abang boleh gak main ke rumah Neng? Boleh, Bang. Main aja. Nggak apa-apa nih. Gak apa-apa. Oh iya. Nah, kalau minggu depan gimana? Abang main ke rumah Neng? Bisa. Oh iya, udah Neng ketemu sama dia. Buset sih emak, main sembur aja mama. Terus singkong lagi nih, geng, buat ntar malam nih, malam minggu enak nih. Pas banget ya. Tapi nggak enak kalau nggak ada selan. Kita berdua doang ya. Ini orang kemarin ya? Nggak nongol-nongol, kumbenan. Biasanya udah ada di sini. Karena itu dia biasa getol banget nih dia nih. Mana ya? Panas banget lagi. Lah, itu dia orangnya nih. Hei, hei, hey. Kemana? Lu ngapain di sini? Gua nungguin lu udah tadi di sini. Kemana? Lu mau naik? Ah, kepo aja lu, ini mau urusan gua. Pagi lu pakai helm naik sepeda, gimana ceritanya sih? Kan lu tahu sendiri kemarin motor gua nyungsep. Yaudah yuk, main singkong lagi. Ah, ntar lu gua lagi ada urusan nih. Urusan apaan sih? Apaan sih? Ah, udah gak usah kepo lah. So penting banget lu. Ah, udah, lu tunggu situ aja ya, udah ya. Tahu main. Tadi kan kita mau maling singkong. Apa jadi ngintian dia? Apa penting? Udah, nolong aja, nolong aja. Ayo, yuk, ayo. Pak. Ayo, Bang, katanya mau ketemu Babe. Iya. Satu, dua, tiga, Sehat deh. Alhamdulillah, Ing, sehat Ing gue, Ing. Di mana Neng latihannya? Gue dikit lagi sampai bang. Di mana emang Neng latihannya? Ya dikit lagi sampai. Oh. Itu babe saya bang. Duh, itu mah aki-aki yang punya kebun yang kemarin tuh yang gue colongin. Buset, singkong gua kecabulin aja. Buset deh, gak tau gua kali ya. Woi, pada ngapain lu situ lu? Woi, singkong gua mencabut-cabutin aja lu. Singkong gua pacu lu, Pang. Iya bang, katanya mau lihat. Oh, iya. Up. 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 Ya. Up. Kenalin nih. Up. Oh iya. Up. Mari, mari, mari. Up. Up. Jalan deh. Up. Ya. Dep, ambil Up. minum, Dep. Up. Belakang lu ya. Up. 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 Eh, Tong. Sini deketan gua. Sini maju. Lu kan yang kepengen nyolong singkong gua kan? Enggak, Be. Hah? Itu teman saya, Be, yang itu. Oeng. Sini. Kalau mau kayak gini, Enggak, Be, ampun, Be, Hah? ampun, Be, ampun, Be. Saya salah, Be, maaf, Be. Ampun, Be. Ampun, Be, ampun, Be. Saya janji, Be, enggak ngulangin lagi, Be. Ampun, Be. Ampun, ya udah, sekarang lu gua maafin Iya, Be. karena malu kenal sama gua udah lama. Iya, Be. Sekarang lu gua beri hukuman. Iya, Be. Lu tanam ini singkong semua-muanya nih. Semuanya, Be. Semuanya. Lu gak mau? Maaf, Be, maaf, Be. Iya, Be. Iya, Be. Iya, Be. Saya berjanji nggak akan nyolong singkong lagi. Ini gara-gara teman saya nih, dua helm proyek. Sialan emang nih anak. Jadi gue yang kena. Pecahin gue aja. Apes banget gue. Lagi aki-aki galak banget lagi. Guru silat sih, bukan guru silat, Pak. Habis tuh sama gua. Wah, mumpung si babi lagi agak ngeliat gua nih. Gua kabur aja lah. Capek gua. Woi, lu mau kemana? Kabur lu.